Refresh your day with Christian music only here at Adventist World Radio, 88.5 FM. Proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio, 88.5 FM. Kumablawak manen kada kayo kakabsat, iti naragsak unay nga gundaway, ngayintay pa nagtitimpuyog iti tangatang. Agyaman ako unay kanya po Diyos, agsipod tayo nikan na tamayo manen iti gundaway, tapno adalen tayo dagiti sasauna, adalen tayo dagiti pamagbagana, nga maipaaya pagsayatan tayo, pagkapapigsaan tayo iti pamati kankwana. Gapuna dawatek manen kada kayo kakabsat iti tangatang nga ipaayo pabulod yo kaniyak daytoy nga gundaway yo. Ket awisin yo manen dagiti ayayaten yo ti biag. Naganak kada kayo kakabsat yo ti asawa yo. Kakabagyan yo ken gagayem yo. Tapno iti maminsan manen kakabsat denggen yo dagitoy nga pablaak. Adal nga may paay iti pan nakapadakkel ti pamati ti tunggal may sa kada kayo. Pan nakanayon dagiti pan nakaammuyo may papan iti ayat ti Dios. Kahit iti masakbayan nga agpatuloy tayo, dawatek manen kada kayo kabsat iti panagtamed tapno agkararag tayo. Amami nga dakat sa dilangit, madaydayaw ka, kadagdaydayaw kami amaken ka. O Diyos mi, ang managayat unay, agyaman kami unay ken ka, tainikan na kami manen, nga agkakabsat iti tangatang, iti gundaway mi, nga agtitimpuyog, nga agdaydayaw ken ka, ken mangidaydayaw ken ka, gapu kadagiti panagadal mi, kadagiti nasantuan asasaom. Dawatek amaken ka, nga kitaem, dagiti kakabsat ko, nga da iti naduma-duma nga paset ti pagilyan, uray pa'y dagiti adda, kadagiti sabsabaling adagdaga. Tapno kita ama ti kasasaadda ket tulungam amin ida nang rona unay ama dagiti masaksakit dagiti ulilang ububing dagiti balbalo nga babbaket ken isu amin apo nga umawag ken ka kasyan na kami amin ama ket tulungan na kami amin nang rona pay dawaten mi ken katital na ita dagiti puspuso ken panpanunot mi katit dem ama ti Espiritu Santo nga may paawat kada kami kada gito nga adal tapno iti kasta saan kami ama nga matnag iti pan nakaallilaw wenno panagduadua. Amin nga rod dagitoy dinawat mi ken ka nga si tatalek kami sinanama kami ken si papamati maipon amin ken ni Apo mi nga Jesus ananugbot kada kami. Amen. Kakabsat, maparaburan tayo pa iti maysa nga naisang sangayan nga kanta nga may daton iti Apo sa tayo ituloy nga kitaan ti topiko tayo. Without your goodness, without your love, as if every promise from your word is not enough. and all the while you hear his desperate plea. And although we have faith to believe,
if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? When friends betray us, when darkness seems to win, we know the pain reminds this heart that this is not our home. It's not our home. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if my greatest disappointments or the aching of this life is the revealing of the greatest thirst this world can satisfy? What if trials of this life, the rain, the storms, the hardest nights, are your mercies in disguise? Madaydayaw ni Apo Diyos, gapoy iti dayjay kanta anay sagot. Agyaman ako na ikan ni Apo Diyos kakabsat, agsipod tada ito nga gundaway, agtitimpuyog tayo manen iti tangatang. Ita, ti adalin tayo itata kakabsat, iso dayjay, ti panangawis ni Apo Diyos. Ammo tayo unay kakabsat, nga ni Apo Diyos, managayat unay kada tayo. Manipod pa'y idi tilubong natnagan iti basol, niya po Diyos nangarami din iti maysa nga pamuspusan. Tapno awisen na amin nga tao nga maisubliken kuha na, gapo matlaang iti dayjay bukod na nga panggap kain pamuspusan nga inganwat na. Iti panaglabas dagiti adun nga tawtawen kakabsat, ti pakakumikuman dagiti tattao isu dayjay pannakat kita da nga napukaw dan ken nayadayuda iti saklang ni Apo Dios. Etunggal maysa napanen iti bukod na nga pangeddeng. Inaramid nan dagiti bukod na nga desisyon ken pannakaammo. Gapuna nga ni Apo Dios nakita na nga ti pannakayadayo ti taon ken kuana naan-anayen. Iti kasta ni Apo Diyos saan nga nagbaybaya nga nangipatuloy iti wagas nga kasayaatan, maipuon iti naindaklan nga sirib ken pannakaammo nga adda ken kuana. Itatta kakabsat kitain tayo ti awis ni Apo Diyos. Masarakan dayto yung unang teksto tayo iti Isaias Kapitulo 1, versikulo 18, enggana ti 20. Kastoy ti panangibagana. Umay kayo ita, kat agsusurot tayo kuma, kunani Hiyuba. Uray no dagiti basbasolyo, kasla dala kuma iti eskarlata, mapapudaw danto akasla niebe, no pay no nalabasit da akasla karmesi,
agbalindan to akasla na po daw adelana. Nagmayat kakabsat dahil panangawis na. Naimbag unay ti kapanunutan na. Nga uray no kasano ti kinaadu dagiti nagbasulan ti tao. Saan nga mabilang, saan nga marukod, wano saanen nga matimbang. Nakasagana ni Apo Diyos nga mangted iti parabor iti tunggal maysa nga tao nga umawat iti dayto nga awis na. Iti bersikulo 19 kunana. No agmayat kayo ken agtulnog kayo kanen yon to ti kaimbagan ditoy daga. Ti verse 20, ngem no paayen niyo agmadi kayo ken paayen niyo maalun-on kayto iti kampilan tati sao ni Jehova tatingiwat ni Jehova in sa una. Kakabsat, dahito yung awis niya po Diyos makita tayo dito iti bendisyon ken lunod. Ti biyag ken ti patay. No siya sino man kakabsat nga dumngeg iti dayto nga awis niya po Diyos ket sungbatan na iti panagtulnog adda ken kuana ti gundaway nga umawat kadagiti agnanayon nga karkari ni Apo Diyos. Kitayen tayo kakabsatan na. No kas pangarigan kumano da tayo ket maawis tayo. Dagiti natakne nga tattao kadagiti aglawlaw tayo, kadagiti barangay tayo, ano paghilyan tayo. Kuna tayo nga maikari tayo at dadayaw kada tayo. Kat no naawis tayo, napatag tayo ken kuana. Ay pagpanakkel na tayo. Napintas unay kakabsat ti maysa nga maawis. Tata ti pagarian ti langit nga di jaya ni Apo Jesus kakabsat. Naindaklan unay, napintas unay. Kat kadagito inpariknan ni Apo Diyos uray pay kadagiti mununa nga tattao. Inpariknanan dagito nga awis na kadakwada tapno iti kasta iparang na kadakwada ken ipananam na kadakwada ti kay papanan dagito nga awis. Gapuna mayat kadagiti mununa nga panawan kakabsat addan dagiti nagplano. Addan dagiti nagplano nga mapandan ni jay langit. Ngem ti tarigagay da umuli da nga mapanijay langit iti bukod da nga pannakaammo, pannakaawat ken pannakabalin. Ket kasto iti mabasa tayo. Luktan tayo ti Biblia tayo iti Genesis kapitulo 11 manipod iti 1 ingana iti 8. Kasto iti kuna nakakabsat. Ket iti amin adaga may sa idi ti pagsasao ken may sa ti pannaka ibalikas na. Awan ti agkamalipulos nga kakabsat idi. No Ilocano kumaydi, Ilocano amin. Awan ti agsursuro ti sabali nga lingwahe. Awan met ti rason tapno saan da nga agkikinnaawatan may sa ti pagsasao, may sa ti pannakaibalikas na. Kaslad damet may sa nga kapanunutan kenrik na kadakwada amin. Ituloy tayo. Verse 2. Ket na aramid, nga idi nagpagpagnada iti daya, nasarakan dati may sa atanap iti daga asenar. Ket nagtaeng da sadyay. Napintas ti panawin, hindi kakabsat, ta basit pa iti tao, no nakasarak ka iti may sa nga diso, kayat mga pagnaidan, mabalin mo nga ideklara, kukwak da itoy. Kukwak da itoy, aging gana jay. Ket kukwa maminen, kasta tinapasamak kadakwada. Agtuloy tayo, verse 3. Ket kinunati maysa ken maysa. Intayon, agaramid tay kuma kadagiti ladrilyo. Ket gebbaen tayo ida na sayaat. Ket adda idi kadakwada dagiti ladrilyo, apan nakabatuda, ken tigala-gala, apan nakamasada. Ingganwat dan kakabsat, agaramid iti ladrilyo. Narigat ti agaramid ti ladrilyo kakabsat, takaslapan agaramid ti banga dayta. Nga dahi banga, wano burnay, nung madami limon,
ikabil mo iti maysa nga hurno tapos ilutom. Tapno maluto, magubba, ket napintas ti panakaaramat na lagda. Kasta tinaaramid ket inaramid da. Verse 4, ket kinunada, intayon, mangbangon tayo kuma iti maysa a syudad, ken maysa a torre, adumanon kuma ti tuktok na sa dilangit, ket aramiden tayo ti pakaidayawan tayo, dilaket ta may waras-waras tayo, itirabaw ti langa, ti amin na daga. Nakita yung kakabsat, at da plano da na. Babaen ti panangaramid da iti torre, kayat dati umuli iti langit, kayat dan nga danunen ni Apo Diyos. At dan iti puso da, dayjay nga in parikna ni Apo Diyos, nga ti tarigagay ni Apo Diyos, dumteng to ti panawen nga dagiti tattao nga maawis na ket italimeng na ida iti saklang na iti denna nga mismo iti pagarian ti langit ket dayta tinariknan dagiti nga tattao gapuna inganwat dan iti bukod da nga pannakabalin ken pannakaammo. Ngam nakita ni Apo Dios kakabsat nga saan nga rumbeng, saan nga mabalin nga pulos. Ti ipapanidye langit at dalang ken kuana mayan nurot iti dayjay plano na. Ituloy tayo. Ket bimmaban ni Jehova tapno kitain na ti siyudad ken ti torre abang bangunen idi dagiti anak ti tao. Nakita ni Apo Dios kakabsat nga ti siyudad pumintasen ket ti torre nangaton. Nangaton ti torre. Naglabasen nga tati sumagmamanupulo nga tawtawe. Itatta, kat ni Jehova, kinunana, adtoy may maysada nga ili, kat may maysa ti pagsasauda, kat daytoy rinugyan dang aramiden, kat ita awan to ti mangtuben kadakwada, iti panangaramid da kadagiti amin a panggap da nga aramiden. So, awan kakabsat, ti makabali namang tuben kadakwada idi. Iti kasta ni Apo Diyos, nang aramid iti pamuspusan. Tanakita na nga dayjay nga aramid da, maysa nga allilaw, ken maysa nga panagbannog iti awan kapapayan na. Verse 7, bumaba tayo kuma, ket riribuken tayo ti pagsasauda sadyay, tapno di dagtikin na awatan iti pagsasauda. Verse 8, kasta ti panangiwaras ni Jehova kadakwada iti rabaw ti langa ti amin na daga. Nanipod sadyay, ket binaybayan da ti panangbangon da iti siyudad. Dahito iti nabaraganan kakabsat da iti torre ni Babel. Kahit nasawan ti Babel, allilaw. Iti kasta karod kakabsat datin iti panunot ken puso ti tao nga kayat na ti mapanidye langit. Tadaytoyin papuson ni Apo Diyos kadakwada nga titarigagay na alaen na tayo amin ije langit, yawid na tayo amin ije langit. Ngam saan nga mayan nurot iti pannakaammo ken pannakabalin tayo. Gapuna nga ni Apo Diyos agtultuloy iti panangawis na. Kunana iti baro nga tulag iti 1 Corinto 1:9. In surat daytoy ni Pablo kakabsat. No apay ken no kasano nga masapul nga kitain tayo, dayjay kinapateg ti awis ti Dios. Kunana verse 9. Ti Dios mapagtalkan. Gapuken kuana naawis kayo iti pannakikadua ken Hesukristo nga apo tayo. Napintas kakabsatan na ni Apo Dios nga mismo ti agaw awis, inawis na tayo. Ti plano na, ikadua na tayo ken ni Apo Jesus. Numan pa iti tarigagay dagiti tattao kabsat, ket mapanday iti langit, handaan mo ti pagnaan, handaan mo ti aramiden da, handaan mo ti sawenda. Daytoy di ti pakariribukan uray pay dagiti muna nga nagtarigagay. Numan pay adda dagiti tattao nga iti parparmata kaya nakapandakanon ni Diyay langit. Ngem saan ngagpaiso da Diyay kakabsat. Tawan pa iti tao nga nakapan ni Diyay langit, uray parparmatalaen, malaksid da Diyay inayabanen ni Apo Diyos.
na mapantayon to di jay kadagiti sa bali nga topiko. Itatta kasano ti papatila ti tao iti langit. Anya ti aramiden na, anya ti sawen na, sa dino ti pangsapulan na, ti dalan nga agturong sadyay. Daytoy tinlawlawag ni Apo Jesus kakabsat. Kinunani ni Apo Jesus nga mismo. Iti libro ni Juan 14, versikulo 6. Kuna ni Apo Jesus, siyak ti dalan, ken ti pudno, ken ti biyag. Awan ti umay ken Ama, no di magna kanya. Nalawag unay kakabsatan na, adda namnama. Gapukan ni Apo Jesus, adda namnama tayo, nga makadano ni di langit. Gapukan ko na, dakkel ti pamati tayo, nga makapan tayo, makauli tayo to, iti langit, babaen dayta kanya po tayo ng Hesus Kristo. Itanta kakabsat, kabayatan nga urayon tayo, dayjay tiyempo nga kinadngan ni Apo Diyos, nga panagsubli ni Apo Jesus, tapno iti kasta, umay na alaen, dagiti amin na may salakan, kat iyawid na iti langit a pagarian, datayo met kakabsat at datayo dito'y lubong nga magmagna pailaeng iti panagbiag dito'y numan pa'y at dadagiti dadakkel nga pakasikuran. Kat iti panagna tayo nga agturong iti nailangitan na pagarian at dadagiti dadakkel a paggad kakabsat. At dadagiti dadakkel nga bangen kadagiti daldalan tayo. Agsasamusam nga paggad, ladingit, rigrigat, unon niya payman. Dahita tinlawlawag ni Pedro. Kitain tayo ti libro ni Pedro. 1 Pedro 5, versikulo 8. Kunana kastoy, agparbeng kayo, agsalukag kayo. Ti jablo akabusoryo, kaslaliyon ang umernger-nger, magmagna iti sibayo, nga agsapsapol iti alununan na. Nakabutbuteng kakabsat tilyon. Diyay lang nger-nger tilyon, o nakabutbuteng. Iti naman minsan, wano namin doon nga gundaway, napan kami nagpasyari diyay bigan. Diyay balwarte ni Chabit Singson. Adda di diyay ti tiger, ulog, kanda doon pa yung animal nga sabsabali. Ngem awan leon nga nakita, ngem adda kanu idi, jak lang mo. Itat taday jela ang tiger, tigre, kakabsatan na, naamuda. Ngem, nakabutbuteng nga kitain. Day jelang panagungor na, o mabuteng kan. Dintoket din nang nangruna tilyon. Iti na minsan, agbuy-buya ki jay YouTube, jay Wild Africa. Nakita ki jay kakabsat, no kasano ti kinarungsot tilyon, no kasano ti kinadawel na nga mangdadael kadikiti kapadanangan animal. Uray anya nga animal, uray no elepante, uray no giraffe, uray hippopotamus, uray buaya, wano uray anya nga klase ti animal. Awan ti liklikan na no mabisin, awan ti pagbutngan na nga uray anya nga klase ti animal. Nakabutbuteng kakabsat. Kat no kamaten na ida, podno nga nakaparpartak ti panagtaray na. Kat kasla makitkitak nga kasta ni Satanas, dayjay leon, no addan dayjay plano na nga gamatan wano tiliwen, agkulkulob pay lang, sisiiman na pay lang, aging gana nga medyo makaas-asideg. Ento no makaas-asideg, kanya na, kalaat nga lumagto, agtaray, kat gammatan na, kat kagatin na daya tenged na. Amo na ti pangpatayan. Kasta tinakayarigan ni Satanas kakabsat. Nakabutbuteng tinakayarigan ni Satanas. Tapod no nga dakes unay, dagiti amin nga ganwat ni Satanas, tapno pukawan na ti tao. Kabayatan ti panpanag na tayo nga agturong iti nailangitan na pagarian, adu dagijay nga dadakkel a paggad. Uray dagiti saksakit, uray dagiti panagkurang, uray no anya pay man nga pakariribukan. Ni Satanas aramiden na amin, tapno matubeng na tayo kuma,
iti dalan, mapagsardeng na tayo kuma iti panag na tayo, gapo iti pamati, nga agturong iti nailangitan apagarian. Uray dagiti makaayayo nga balbalikas, kakabsatan na. Iti na minsan, kadagiti muna nga topiko tayo, na kita tayo no kasanot ti kinadakes, dagiti dadakkel pagraragsakan nga nailubungan. Ket dagita, isuda amin makapukaw kadagiti tattao, ngagtarigagay nga agturong iti nailangitan na pagarian, no mailaw anda nga mapan kadagita nga pagraragsakan. Adu dagiti makaayayo nga samiw balbalikas. Ket dayta kunana ti kastoy ti maysa nga paset ti may 2 Korinto kapitulo 11 bersikulo 13, 14 ken 15. Kunana dagiti yan na inladawan na da sinan apostol dagita managsiksikap da nga agparang da akakasla apostol ni Kristo. Verse 14. Ket saan anakaskas daaw tauray ni Satanas agbalin akasla anghel ti lawag. 15. Saan nga ro da pakasdaawan adagiti katulungan na agbalin da akasla katulungan ti kinalinteg. Ngem ti panungpalan da mayan nurot to kadagiti aramid da. Kakabsat ni Satanas pudno nga no agsao makaayayo dagiti alipores na makaayayo da nga agsao ken agtignay. Dayto iditi inaramid na kadaadan ken ni Eva ijay Eden. Ket dayto iti inladawan ti salmista impalawag na. Iti Salmo, libro dagiti Salmo, kapitulo 55, versikulo 21. Kunana kastoy, inladawan na no kasano idi ti panagsao ni Satanas. Kunana, tingiwat na naglamuyot akas lamantikilya, ngem ti puso na iso ti gubat. Dagiti sa una nalukluk ng dangamlana, no pay kasta isuda dagiti si aasot akampilan. Hamo madlaw kakabsat, hanga nadlaw ni Eva. Kabsat nagpintas ti panagsauna. Saan na nga nadlaw nga gubgubaten na gaya manisuna. Han na nga naamuan ken narik na nga patpatayin na gaya manisuna. Na gapu iti kinapintas ti panagsauna kinalamuyot ti panagsasauna. Kasta ti manangalilaw kakabsat, kasta ti mangitebang nga lilaw nga maiturong iti pannakapukaw. Nakamamak, ngem no datayo kakabsat. Kat maddaan tayo iti pannakaikanunong iti Diyos. Maddaan tayo iti pannakaawat. Ken maadda kada tayo ti Espiritu ti Diyos. Isu nga mangipaawat kada tayo kadagiti isu amin nga banbanag. Ken mangipalpalagip kada tayo kadagiti amin nga sasao bilbilin ni Apo Jesus. Han na tayon to nga kabailan nga adlilawen ti diablo. Agsipud ta adda ti Espiritu Santo nga mangipalgak kadagiti nga adlilaw. Palagip yun ni Pedro idi ni Ananias ken ni Safira inadlilaw ti kabusor nga nagulbudda. Ni Pedro imbaga na ken ni Ananias nga nagulbudda. Apay nga mo ni Pedro, agsipod ta intalukatik ti Espiritu Santo nga agnaed ken kuana. So kastoy ti kunana, pudno nga datayo, tulungan na tayo ti Espiritu Santo. Apay nga men, kastoy ti kunana na 1 Korinto 6:19. Di kay ayaam mo at ibagiyo iso ti templo ti Espiritu Santo nga adda kada kayo iso anaggapo iti Dios. Ket saan yo ako ko ti bagiyo? Tanagatang kayo iti maysa apateg. Itat takakabsat ko na, idi ni Apo Jesus ginatang na tayo ni tinapategadara na, ti Espiritu Santo ti Diyos inbaon na kada tayo, tapno agtaeng kada tayo, datayon dagiti templo na. Iti kasta amin dagiti banbanag nga kayat ti Diyos nga maaramid ken aramiden na kada tayo, dayta ti iparipirip ken ipalgak ti Espiritu Santo. Gapuna, ngano adda mga lilaw kada tayo, adda ti Espiritu Santo nga mangipalgak iti dayta nga allilaw. Ket maamuan tayo ti allilaw, gapo iti nasantuan nga surat. No apay kakabsat nga adu dagiti maallilaw, kuna ni Apo Jesus na iti Matthew 29,
O 22, Kapitulo 22, 29, versikulo 29. Kuna niya po Jesus, maalilaw kayo, agsipod tadi kay ammo dagiti sursurat, wenno ti pannakabalin ti Dios. Iti kasta, no ammo tayo kakabsat dagiti sursurat, hanna tayo nga mabalin kan kabailan nga alilawen ti diablo. Ha? So, no agtadakkel nga paggad kakabsat gapo iti diablo, at damet dakdakkel pay nga talged gapo kanya po tayo nga Hesukristo at dakarina kakabsat. Ti kari kada tayo ti Dios maipuon kanya po tayo nga Jesus, kastoy ti kunana manipod iti libro ni Isaias. Isaias 41, versikulo 10. Kunan ni Isaias, ti panangisurat na, daytoy tinpalgak, ti Espiritu Santo ken kuana. Di ka agbuteng taadda akken ka, di ka agkulayaw tasyak ti Diyos mo. Papigsaen kanto, wen tulungan kanto, wen tapayaen kanto iti akin kanawan nga ima ti kinalinteg ko. Anya pay nga rod ti pagbutngan tayo, uray no kasano ti kinarungsot dayta nga leon, wenno ni Satanas, saan na tayo nga mabalin nga dangran? Agsipod tani Apo tayo nga Hesukristo, agda kada tayo, saan na tayo nga baybayan, isalakan na tayo kadagiti so amin nga pagpaggadan tayo. Kuna na iti Hebreo, Kapitulo 13, versikulo 4, iti katengaan na, versikulo 5 iso jay. Versikulo 5 ken 6. Kuna na, saan kanto apanawan, ket di kanto baybayan. Iti kasta mabalin tayo asawen as itatalged. Ti Apo ti tumulong kanyak, jak to agbuteng. Anya ti mabalin nga aramiden ti tao kanyak. Kasta kakabsat ti kadakkel ti talged tayo. Uray anya nga pagbutngan. Awan ti anyaman nga pagbutngan tayo. Agsipod ta, ti kakuyukuyog tayo nga mismo niya po Jesus. Niya po Jesus isu ti ari ti biyag. Niya po Jesus isu ti ari dagiti ar-ari. Isu ti Apo dagiti apapo. Ket dagiti suamin nga tumeng ije langit ken ditoy daga, pagparintumeng daken kuana. Awan nga rod ti anyaman nga pagbutngan tayo, wenno anyaman nga pagpaggadan tayo, no adda tayo nga makikadkadwa kanya po tayo nga Hesukristo. Ket kada tayo amin kakabsat nga inayaban na ken ay ayaban na. Adda maysa nga tarigagay ti Dios kada tayo. Nuapay nga tarigagayan na kakabsat, dayta nga banag. Kayat na nga datayo amin kakabsat, marikna tayo, kanaggugunwad tayo, agtitimpuyog tayo, kadagiti amin nga wagas. Kasto iti kunana, iti panangisurat ni Pablo. Iti Roma, libro ni iti Roma, Kapitulo 15, versikulo 5, ken 6. Dahito itimbaga ni Pablo kakabsat ko. Ita, ti Diyos ti anos ken liwliwa, ipaay na kumakada kayo, nga agmay-maysa kayo kuma itinakem, amayan nurot ken Kristo Jesus. Makita yung kakabsatan na. Niya po Diyos inawis na tayo, tapno ikadwa na tayo, kanya po tayong Hesukristo. Itattangarod, ti pan nakikadkadwa tayo ken kuana, kayat na nga agmay-maysa tayo kuma. Iti panunot ken itinakam, iti panagrik na, amayan nurot kanya po tayo nga Hesukristo. Verse 6. Tapno iti maymaysa atimpuyog, ken maymaysa atimek, daydayawin niyo ti Diyos ken Ama ni Apo tayo a Hesukristo. Dayto iti panggap niya po Diyos kakabsat. Ipakuyog na tayo, ipasurot na tayo, kanya po tayo nga Jesus. Taniya po Jesus, saan to nga pulos nga mayaw awan dito'y lubong. Agsipod ta dayto'y lubong, kukuha na. Amuna dagiti pasikot-sikot. No adda ni Satanas kakabsat, kadagiti sangwanan ti pagnaan tayo, niya po Jesus, amuna tayo nga iliklik. Iyadayo na tayo. No ni Satanas kitagaramid kadagiti palabog, wenno kadagiti panilo na, kada tayo nga mamati ken kuana, niya po Jesus nga mismo kibinen na tayo, tapno iyadayo na tayo.
Malagip ko kakabsat ti maysa nga kanta nga jakam mo no, na amuan nyo daya ken nang nangagyo. Daya footprints in the sand. Maysa nga tao nagtagtagainep iti maysa nga rabii. Nga iso tinawis ni Apo Jesus. Ket kas iti panangawis na kadatayo. Adda talged, adda inanama, adda ragsak. Iti kasta simmurot. Nagnagnada, nagpagpagnada, iti igid, ti kadaratan, ti baybay. Napintas ti pan nakipagpagnana ken ni Apo Jesus. Ngem, iti na minsan ti malyaw. Ket nakita na kakabsat nga may samot ken ti tugot, ijay likudan na. Nasdaaw. Tatta nagsaludsod iti Apo. Kunana kastoy, Apo, inkarim kanyak nga no sumurotakken ka, di naktubaybayan, di naktupanawan. Ngem, apay, nga iditi malyawak kunana, nakitak may samot ten ti tugot. Ket dayta nga tugot, adday ti kasasaad ti karigatan unay nga pagnaan. Apay pinanawan na. So, kunan ni Apo Jesus nga si ayat, kastoy, anak, kunana, ay ayaten ka. Ket saan kanto nga pulos nga panawan? Ket dayta inkarikken ka, ket inaramid ko. Idi nakitam, nga titugot, may maysa, ket adda iti kangitingitan, tirigat, ken kastamet kangitingitan, dagiti panagsennaay. Isu dayjay idi ti panangawit ko ken ka. Ket dayjay nakitam tugot ko. Anyan nga nagsaya at kakabsataya. Natungpal unay jay kunana saan kanto panawan ket di kanto baybayan. Kunana ni Apo Jesus nga mismo na tapayaen kanto iti ken kanawan nga ima ti kinalinteg ko. Awan ti pagpaggadan. Awan kakabsat uray anyaman. Gapuna nga napintas unay ti panangawis ni Apo Diyos kada tayo, tapnoy pakuyog na tayo, kanya po tayo nga Hesu Kristo. Iti pan nakikuyog tayo kenkwana, awan pagdanagan, uray dagiti saksakit, awan ti pagbutngan. Uray taraon man, wano pamirakon, no anya pay man, awan ti pagdanagan tayo. Agsipod ta isu ti kadwa tayo. Adda kenkwana dagiti su amin, adda ken kuana ken kukuana dagiti isu amin. Anya nga rod ti pagdanagan tayo, masapul la ang kakabsat nga datayo ngay nawis na ti tarigagay na agmay-maysa tayo. Na agmay-maysa tayo kuma itinakem amayan nurot ken Hesu Kristo. So daytoy dayjay kunana kakabsat na nga en surat matlaeng ni Pablo iti Filipos kapitulo 2:5. Adda kada kayo dahito yung anakem nga addamet ken Kristo. So kaya't na nga makipagkaykay sa tayo met itinakem nga adda ken na po tayo nga Hesu Kristo. Itatta no makipagkaykay sa tayo kakabsat ken na po tayo nga Hesu Kristo, saan laeng nga isu ti pakikaykay saan tayo? Duktan tayo dito iti libro ni Juan kapitulo 17 versikulo 21. Kasto iti kararag ni Apo Jesus nga mismo kakabsat. Inbaga na daytoy. Ket anyan nga nagimbag daytoy nga kararag na. Kunana iti verse 21. Tapno isuda amin agmay-maysa da kuma. Akas met sika ama kanyak ket siyak ken ka. Tapno adda damet kuma kadata. Tapno ti lubong patyen na kumaasika imbaunak. Ti plano gayam ni Apo Diyos kakabsat, inawis na tayo. Tapno ipakadwa na tayo kanya po tayo nga Hesu Kristo. Tapno ni Apo Hesu Kristo isu ti mangidanon kada tayo iti saklang ti Ama. Datayo nga rod kakabsat, intalek na tayo kanya Apo Diyos. Datayo dagiti kinabaknang ni Apo Diyos dito'y lubong. Datayo ti nakaypaayan ti sakripisyo ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Datayo ti gapu ti ipapatay na.
Datayo ti nakaigapuan, dagiti dadingit nga linakam na, dagiti rigrigat nga nagdalanan na. Numan pa'y kasta, at dadakkel nga ragsak ken rag o ti Diyos. Agsipod tayo naramid niya po Jesus ti amin na pagayatan ti Diyos. Nga maipaay iti pakaisalakanan ti tunggal maysa nga mamati ken kuana, ken kumuyog ken kuana. Ket dayta nga pamati kakabsat ko, naipundasyon kadagiti sangapulo nga bilbilin ti Diyos, isuda nga kinalinteg dayta nga pamati. Iti kasta nga rod, no datayo ket makikadkadwa kadagiti sa santo ti Diyos. No datayo makikuyukuyog kanya po tayo nga Yesu Kristo. No datayo nga rod ket agtungpal kanya po Diyos kastoy ti kunana iti Efeso 2:19. Iti kasta nga rod, saan kayon agan-gan naet ken dumagdagos. No di ket da kayo kailyan da kayon dagiti sa santo ken kabbalay ti Dios. Anyan nga nagimbag kakabsat. No makikabbalay ka kanya po Dios. Anya ti adda kanya po Dios nga mabalin na nga itden ken ka. Anya ti kukuana nga iparabor na ken ka. Kakabsat saan tayo nga mabalin nga iladawan. Agsipod ta ti ayat ni Apo Diyos saan tayo nga mabalin nga rukuden. Ngem kastoy ti kunana. Iti maysa nga libro nga sinuratan ni Pablo. Iti umuna nga Korinto kapitulo 2 versikulo 9. Kunana kastoy. Ngem kas adda anay surat. Asaan pa'y anakita ti mata, ket saan pa'y anangeg ti lapayag. Ket saan pa'y asimrek iti puso ti tao, dagiti banbanag nga insagana ti Diyos, kadagiti agayat ken kuana. Aniyan nga kinaimbag. Dito'y kakabsat, adu nga tattao agtarigagay iti kinabaknang, agtarigagay iti dayaw, agtarigagay kadagiti amin nga mabalin nga pakaitan-ukan na ken pagragsakan na. Ket amin dagiti kakabsat, mabalin nga magunod na dito'y lubong nga pagnanaydan na. Ngem iti laksid dagitoy kakabsat. Dayjay insagana ni Apo Dios nga maipaay kadagiti agayat ken kuana. Saan nga mabalin nga saritaen? Saan pay nga mabalin nga sawen? Agsipod ta saan pay anakita ti tao? Saan pay anangeg ti lapayag? Ket saan pay asimrek iti puso ti tao dagiti banbanag nga insagana ti Dios kadagiti agayat ken kuana. Dakkel unay nga sorpresa kakabsat isagsagana ni Apo Dios kada tayo nga kumuyukuyog ken ni Apo Jesus. Ammo tayo kakabsat nga ti panpanag na tayo dito'y lubong napno kadagiti adu nga pakarikutan. Ngay mulitek kakabsat awan ti anyaman nga pagdanagan tayo. Gapuna kada kayo amin nga kakabsat ko nga agdengdengeg. Padasen tayo kakabsat ti aggugunwad nga magna sumurot ken ni Apo tayo nga Hesukristo nga may puon iti pamati, ket dayta nga pamati, addaan iti pundasyon ti kinalinteg, may puon kadagiti sangapulo nga bilbilin ti Dios. Dayta ti kinalinteg ti pamati, isumot laeng nga inikutan ni Apo Jesus, kanin paduyakyak na, idsursuro na. Tapno saan tayo nga maisyasi ken kuana. Kakabsat, napintas unay, no da tayo, ket makipagili tayo kadagiti sa santo, ken kabbalay tayon ti Dios. Dahito iti nararapaap ni David, hindi kakabsat. Iti maysa nga paset ti Salmo, kinuna ni David. Iti Salmo 27, versikulo 4. Kuna ni David kastoy. Maysa abanag ti dinawat ko ken Hioba, isu abiru kakto. Ti panagtaen ko kumay ti balay ni Hioba, iti dagop, dagiti aldaw ti biyag ko. Tapno agbuy-buya ak, iti sayaat ni Hioba, ken imutek-tekak iti uneg ti templo na. Aniyan nga nagimbaga na. Uray ni David, inararapaap na, dinawat na ket sinapsapol na. Ti panagtaen na kumay iti balay ni Hioba. Iti dagop dagiti alaldaw ti biag na. Ket pudno unay kakabsat nga makapagagar unay nga amuen. Aniya ti pagtaengan ti Dios. Kasano ti wagas wenno klase ti pagtaengan ti Dios. Mabalin tayo kadi nga amuan dagitoy. Mabalin tayo nga amuan kakabsat. Kat no agtultuloy kayo nga siya anos nga dumdumngeg kadagitoy nga adal, ipalgak kunto kada kayo dagitoy kadagito sumarsaruno nga adal tayo.
sa dino ti pagtaengan ti Diyos, anya ti pagtaengan na, kan kasano dayta nga pagtaengan. Kakabsat ko, naimbag unay dagito nga panagad-adal tayo. Kat dawatek kada kayo nga italimang iyo kada kita puspuso yo. Kada kayo nga naanos nga nangilista kada giti teksto tayo, ulit-ulitin nyo kakabsat dagito nga ad-adalan ken awaten unay. Kat ulitek manen kada kayo, ngano addaan yaman nga sarudsudyo kakabsat. Kada gito yung ad-adal, saan yung alipatan nga ipagteng iti dayto nga radio station, dagi nga salsaludsod, wano iti cellphone number ko. Tapno, anya man dagi salsaludsudyo, mabalin nga sungbatan niya po Diyos sa amin dagita, nga maipuon iti nasantuan nga libro. Ulitak manin kakabsat, dayto iti cellphone number ko. Kada kayo nga mayat nga agsaludsod. 0915-8493-531. Ulit ang kakabsat. 0915-8493-531. Han ko nga malipatan kakabsat nga ipalagip kada kayo dayay indaton ko kan patuloy ko nga idatdaton kada kayo nga teksto kakabsat. Dahito iti maysa kadagiti kapipintasan nga teksto iti so amin nga nagunag ti Biblia. Kunana iti may kadua nga Korinto, 2 Corinthians chapter 13 verse 14. Kunana kastoy. Ti parabor ni Apo Jesucristo ken ti ayat ti Dios ken ti pannakikadkadwa ti Espiritu Santo adda kuma kada kayo. Amen. Ito kabsat yo iti tangatang pumakpakadamanen kada kayo ket kasakbayan ti panagsisina tayo kakabsat dawatek kada kayo nga agtamed tayo manen iti panagmaymaysa ti puso ken nakem tapno agyaman tayo ken ni Apo Dios kadagitoy nga ballaag na pamagbagana ken karkarina kada tayo. Amami nga dakat sa dilangit iti maminsan manen Ama, yabkas mi ken katinagdanunan nga panagyaman mi. Ragsak mi ken rag-o, gapu iti pamaneknek mo iti ayat mo, kaasim, dungom ken panangisalakan mo kada kami nga maipuon ken ni Apo nga Jesus. Agyaman kami unay amaken ka. Gapu na nga dawaten mi Ama nga patuloy kadi nga anusan na kami, kaasyan na kami Ama. Tadagiti kinakapsot mi, salukuban na kami kadi Apo, ket papigsaen na kami kadi. Kadagiti pagkurangan mi Ama, punuam kadi. Ket kadagiti pamati mi Ama, palagdaem Apo, gapu kadagiti nasantuan nga linteg ti pamati. Ket agyaman kami kan ka. Ulitan mi Apo ken ka nga dawaten ti parabor nga may paay kadagiti suamin nga agsaksakit. Sa dino man Apo nga disso. Tapno isuda kadi Apo tulungam, agasam ida kas mayan nurot, kadagiti dadakkel nga pannakabalin mo ken kaasim. Laglagi pam dagiti balo nga babae nga awanan kababalanda, dagiti bubingol ulila ken dagiti amin nga dan parparikot. Kastamet Apo dagiti saan pay nga nakangeg kadagitoy nga adal. Dagiti saan pay nga nakaammo ken kaama. Dagiti adda pay laeng iti yuyeng ti pannakayaw awan. Ama kaasyam ida ket sabtem kadi kadagiti daldalanda. Tapno iturum mo kadi Ama ida iti pudno nga dalan. Isu nga intuyang mo nga rebeng mi nga pagnaan. Isu nga pangipanguluan kada kami ni Apo nga Jesus. Tapno makagteng kami amin dita na ilangitan na pagarian. Ama, pabilgan na kami nga rod. Pagkaykaysain na kami itinakam kanrik na nga may paailang iti panakaiday-dayaw mo kada kami. Amin nga rod dagitoy Ama, dinawat mi ken ka nga si tatalek kami unay. Sinanama kami unay ken si papamati, maipon amin iti napateg na santuan ken man nakabalinanagan ni Apo nga Hesukristo, ananubot kada kami. Amen. Amen.